Da kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu. Kemuni na Kalou, ni sa dau sauma na neimami vakatataro. Keimami lako mai vei kemuni, ni sa vakatakila vei keimami a cava na kena yaga vei keimami me keimami vakabauta na Luvemuni o Jisu Karisito ena vuku ni nomuni dra. Ni sa lako ga mai mo ni vuli keimami, ka vakarautaki keimami ni yaga vei keimami na nomuni dra. Boro kina na matanikatuba ni neimami bula. Sa i koya oqo na veika e vakatakilai kina, veiwekani kei na nomuni matanitu kei kemuni. Keimami rawa ni vakadonui kina ena bula, ena itovo, ena ivalavala. Ni sa lesia, dusimaka vei keimami. E sa i koya oqo na neimami itavi. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vosa vei keimami edaidai. Nomuni vosa, o ni sa sega ni dau vunitaka vei keimami e dua na ka. Ni vosa vakavinaka vei keimami. Matalia, makamakari sese vei keimami. E domomuni ena mataka edaidai. Me keimami tu vakasuka e ke. Keimami laveta na drotini ni neimami bula, ni keimami vakabauti kemuni na Kalou. Ni keimami sa boro, a ubi tu ena nomuni dra. Vakadinadinataki kina ki vuravura taucoko. Nomuni dra sa lomani keimami taucoko vakatautauvata. Me kakua ni dua e rusa, me keimami rawata kece ga na bula tawamudu. Vukei keimami ena neimami vakarorogo. Vakarautaki keimami ena neimami veitokani. Maroroi keimami ena digidigi keimami na digitaka edaidai. Keimami gole me keimami vakarokoroko vei kemuni na Kalou. Ena vuku ni Luvemuni ko Jisu Karisito na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka, ena vakasama saka ni noda rogo ivunau ena mataka edaidai. Au kauta saka tiko mai kina na ulutaga levu. Na cava e bibi kina vei keda meda vakabulai na nona dra e dua na dauniveiqaravi? Na cava e bibi sara kina vei keda meda vakabulai ena nona dra e dua na dauniveiqaravi? Au na veisoleqitaka tiko na noda ivunau edaidai ena vosa vakaviti kei na vosa vakavalagi. Ena vuku ni kena a vakarautaki tiko na ivunau. Na Kiritiki Sauma, na qai matai ni ivunau meu vakarautaka, meu vakarautaka ena vosa vakavalagi. Ni na oti oqo na vakau yani na itukutuku ni vunau oqo ena vosa vakavalagi. Au sa na tovolea kina meu na vakadewataka na itutu ni vunau oqo. Au via kerea vei keda ena noda vakarorogo edaidai meda na dolava na noda vakasama kei na ivakarau ni noda vakabauta na Kalou oqo. Ni vica na vakasama e koto e loma oqo. E sega ni rawarawa na noda ciqoma. E sega tale ga ni dau rawarawa na noda rogoca me bolei na vakasama ni Kalou eda qarava. E vica na vakasama lelevu e koto ena utu ni vunau oqo. Kau via vakadreti keda toka kina na ivavakoso ena vuku ni kena tovolei me vakeli na cakacaka ni noda vakabauti Kalou, meda raica kina na irairai ni Kalou koya a mai sucu, koya a mai mate, na Kalou vata tale ga a mai tucake tale. Eda sa tiko ena dua na gauna ka da sa dau vakananuma ga kina ni oti ga oqo na noda vakananuma na siga ni mate, sa da vakananuma na siga ni tucake tale. Sa da lai vakananuma na siga ni sucu. Levu vei keda da vakamuria tu na gauna baleta ni levu na iyaya eda dau vinakata, e dau sau vinaka kina. Sa kena ivakananumi tu vei keda ena draki ya ni noda vakamuria tu na ituvatuva ni vula, na veisiga kei na veitabagauna. Ia na vakasama au kauta mai vei keda edaidai ka koto na kena lesoni ena Dauveilewai, ena kena wase e 11 kei na itukutuku a vola toka o Paula vei ira na kai Filipai. Au kauta mai e vica na itukutuku e koto kina kau na tovolea meu na vakaveiwekanitaka vata kei na Siga Tabu ni Tucake Tale. E sega ni koto kina na italanoa ni tucake tale. E koto kina na italanoa kau vinakata meu na vakadewataka vei keda edaidai, na irairai ni tamata dauveiqaravi ena dra i Jisu Karisito. A cava na vuna e vinakati kina me boroi vei keda na nona dra e dua na dauveiqaravi? Au vinakata meu na wasea rua mada vei keda na vakasama ni lesoni oqo. Ko Jisu na dauveiqaravi. Na bula, ni dauveiqaravi. Eda sarava na bula nei Jisu ena nona ilakolako mai lomalagi, ni cavuti na itukutuku ni veibuli e cavuti tiko kina na Jisu. Ko na dauveibuli, na tui. Sa qai mai vakatakilai toka ena itukutuku eda rogoca edaidai, na tui vata ga oqo e mai bule me dauveiqaravi. Na nona itutu vakatui, na nona vuravura, na nona matanitu, na nona mataivalu, e biuta taucoko tu yani. Sa qai nanumi me mai sucu me lia tamata ena bula nei Meri, me vakatakilai kina ni o koya oqo e rawa tale ga ni bula vakatamata, me tovolea na ikanakana ni veika e lako curuma tiko na tamata ena veisiga. Ni da rai ena iVakatekivu na kena wase e 3 na tikina e 11, e mai basika kina na nona sa tekivu me sa vakasolokakana yani na itukutuku rogorogo vinaka, me sa vosa vei Ivi na vunica. E vuqa na gauna eda taroga, e tiko i vei na Kalou ena gauna e curu yani kina na ivalavala ca? Ni curu yani na ivalavala ca, qai digitaka na tamata me voroka na lawa e koto ena loma ni were sa vakatura oti vei rau na Kalou. E yali na Kalou? Was God absent from the garden? E sega ni yali na Kalou ena loma ni dredre oqo. E sega ni yali na Kalou ena nona itutu vakatui me sarava kina na cakacaka ni veibuli ni sa tekivutaki, me sa kalawaci e dua na cakacaka ni veiqaravi ena bula ni tamata. Sega ni yali na Kalou. Na vuna au kaya kina ni sega ni yali na Kalou oqo, na Kalou sa tukuna oti vei rau. Sa tu taucoko tu oqori loma ni were na ka me drau na kania. Ia e dua na ka e tu ena lomadonu ni were, drau kakua ni kania se drau kila. Ya na ivakaro. Ena draki ni bula ni veiqaravi eda veiqaravi kina ena ilakolako oqo, meda sarava na irairai ni veibuli ni koto ena loma ni were, na Kalou e sa solia vei keda na ivakaro. So the choice is yours. E noda na digidigi meda digitaka kina na ivakaro sa vakaroti vei keda, meda rogoca, meda raica, meda cakava, meda qai vakatulewa kina. E via bulia tiko na Kalou oqo vei rau o Ivi kei Atama na irairai sara ga ni tamata tabu saka yani me qarava na cakacaka ni veiqaravi. Sega ni kena ibalebale ni sa yali na Kalou. Rau digitaka na veiwatini oqo me rau sa coqa na Kalou. Rau sa digitaka me rau sa vakatovolea na nona lewa na Kalou. Da vakasamataka tiko na noda iulutaga nikua. Why do we need the blood of a servant? Na nodrau sa vakatovolea me rau sa tara, me rau basuka, me rau cakacakataka na ka e sega ni vaka na loma ni Kalou. Kemuni na wekaqu, o Jisu ena cakacaka ni nona dauveiqaravi, e sega ni vakatakila o koya me lako ga mai me tukuna o koya, o yau na Kalou, vakataki au ga. So you have to serve me. O koya me qarava o koya na cakacaka. Na cakacaka ga e qarava o koya, qai talanoataki koya na nona cakacaka ni o koya na Luve ni Kalou. Kena ivakadinadina oqo au vinakata meu na wasea vei keda. Ena nona itutu vakatui, qai mai sucu ena vale ni manumanu. Na gauna e mai sucu kina, tubu, bula, sa qai curumi ira na ivalavala ca. Lako mai o koya, mai veitalanoa vata kei ira na dauveivoli, o ira na Farisi. O ira oqo ko ra vakatulewataka tu na veika vakailavo ena loma ni matanitu vakaroma. Na qai raica tale e dua na yasana ni lako o koya na gauna sa na mai Jeriko. Lai vauca o koya na nona mavoa e dua, e Erau sega ni veiwekani, erau sega ni veikilai, era veiriti ena vakasama vakaivolatabu makawa. Ka cecere qai cakava o koya me nanuma, me siro sobu, me rau veimaliwai vata kei na dua na yalewa dautagane. Ena yavu oqo sa tekivu me yali kina na tamata mai na mata ni Kalou. Na nona sa kauta ga mai vua na tamata, tabu saka yani, na vakatulewa ni o yau rawa ni tautauvata kei na Kalou. Ya na ka e rogoca. Ya na ka e vakadewataki vua. Vakadewataka vua na vu ni ca. Koya ko kauta mai kina na vakasama oqo ni bibi na noda tovolea meda na raici keda ena vakasama ni noda via veiqaravi ena loma ni lotu i Jisu. Me vaka e dua na dauveiqaravi. Na kena ikarua, a koto ena noda ulutaga, e koya na dra. Na cava e yaga kina na dra? Eda kila ni e dua na uto ni noda bula, tabu saka yani, na tamata, sa i koya na dra. Ena loma ni dra ga vakataki koya, sa qai vikotaki tu kina e levu na ka me kauta na keda kakana, me kauta na cagi, ka me vagalalataka tale ga na benu ena loma ni dra. Ia, ni gauna e levu kina na nomu dra, o tauvimate. Ni lailai tale ga na nomu dra, o sa na tauvimate tale ga. Eda qai raica na irairai oqo, na ivalavala ni nodra vakacabo isoro na Isireli ena gauna makawa, ni ra qarava na cakacaka ni vakacabo isoro. E vakayagataki na dra, na dra ni lami savasava. Sa qai lako mai o koya na dauveiqaravi oqo mai lomalagi ena nona itutu vakatui, ena nona itutu sauvaki, me mai vakatakilaki vuravura ni sega tale ni dua na dra e rawa ni veisosomitaka na dra ni lami ya. O Jisu duadua e rawa ni veisosomitaka na dra ni lami ya. Kemuni na veiwekani, eda tiko oqo e dua na ilawalawa, tabu saka yani, na ilawalawa tamata. Keda na kai Viti, o ira na kai Maori, na kai veivanua kece ga eda bula. Eda bula ena dua na gauna eda mai tiki ni kena qaravi na veivaluvaluti ena veigauna sa oti. Ni dave na dra, e koto na veika me rau na salavata kaya. Ke sega ni o na qaqa, ni o vakadave dra, o sa na vesuki mo na nodra tamata o ira na tamata era qaqa. Sa i koya na iyaloyalo au vinakata meu dolava kina na vakasama oqo, na irairai ni tamata dauveiqaravi me ubi ena dra i Jisu Karisito. Na noda vesuki na noda bula vei Jisu Karisito, me rawa ni da qai qarava kina vakavinaka na cakacaka e vinakata vei keda o Jisu. He didn't come on his own accord. He was assigned to do the will of God. Au vakabauta sa rairai matata na cava au via kaya tiko vei keda nikua. Ni da cabe mai ena loma ni nona veiqaravi na Kalou, e sega ni da mai vakayacora ga na lomada. Me da mai vakatakila ni o yau levu cake vei koya e dua tale. Eda cabe ga mai me da mai vakasiroma na lomada kei na yaloda, o Jisu kei na Kalou mai lomalagi, rau na qai laveti iko cake ena cakacaka oqo, ena vuku ni cava? Ena vuku ga ni nona dra ni sa vakarautaki vei keda. Na bibi ni dra ka koto ena Vunau ni Soro, na kena wase 17, tikina e 1, 11. Ni sa kena bula ni yago na dra. Ia kau sa solia vei kemudou me sorovaka na yalomudou ena dela ni cabocabo ni soro. Ia sa rawa me isoro na dra, ni sa i koya na bula. Eda taroga tiko se cava sara mada na vu ni nona mai vakamavoataki o Jisu. A cava na vu ni nona warolaki? A cava na vu ni nona laucoka? E vinakati me vakadavei na dra, baleta na dra e tiko kina na bula. Kemuni na veiwekani, e tiko ena dra na bula. E a na ka era vakayagataka tiko, ka lewa vei ira na Kalou me ra dau vakacabora na isoro, baleta na dra e tiko va na bula e tiko va na dra. Au cavuta toka, ke lailai na nomu dra, o na tauvimate. Ia ke sivia na nomu dra, o na tauvimate tale ga. Sa na vinakati kina na dra me na dabe, na dua na kena idabedabe me na donu, me na savasava. Sa qai cavuta na iVola Tabu, na dra a isoro vinaka duadua vua na Kalou. Au sa gole yani ena noda vakasama edaidai. Au na vunau vakavakasama nikua. Na imatai ni noda vakasama. Ni o gadreva mo qarava na cakacaka ni veiqaravi se mo dau veiqaravi, o iko mo tamata qaqa. To be a servant, you need to be courageous. Ni da lesu tale ena noda italanoa ena iVola Tabu Makawa, na italanoa kei Jefica. Eda raica toka na draki ni nona bula ni veicalati vata na ka eda nanuma ni o koya na irairai ni dua na tui. O Jefica e kai Kiliati, ka luve tinana e dua na marama dautagane. Na irairai ni bula a bula mai kina o Jefica, sa sega tu na tui Isireli, sa sega na turaga ni lewa mai Isireli, na ivalavala ca mai Isireli, sa tu sara tu ga na kena ivakatagedegede mai lomalagi. Sa ra qai tu o ira na turaga ni lewa, ko ira sa liutaka tu na cakacaka butobuto ni kena vakasucumi na ivalavala ca ena loma ni vanua. Sa bolei na vanua o Isireli vei ira na kai Amoni. Sa sega ni dua e tucake rawa. Qo na irairai ni yaloqaqa au vinakata meu kauta mai vei keda nikua, meda vulica ena ka e cakava na qase qo o Jefica. Na imatai ni ka e cakava o Jefica, e dolava na yalona, e dolava na lomana me rogoca o koya na domo ni Yalo Tabu. E vosa vua na Yalo Tabu. Kainaki ena noda lesoni, ni sa yaco vei Jefica na Yalo Tabu. Kemuni na noda ivavakoso, meu vakamacalataki Jefica ena kena italanoa. E kai Kiliati o Jefica, o koya na makubui i Manase. O Manase qo na imatai ni turaga ka dua vei ira na yavusa i Isireli a tauyavutaka ena yavusa e 12. E dua tale ga vei ira na isevu ni turaga ni lewa ena vanua o Isireli. E iliuliu ni yavusa o Kata ena vanua o Kiliati. Kiliati, kemuni na veiwekani, e kilai tu ena dua na ilumu, na ilumu talei ka dau lumuti kina na mavoa. Ka vakarautaki mai e dua na vunikau. E rogo tu ni levu na mataqali vunikau oqo e tubu vakalevu ena vanua o Kiliati. Ka vakatokai tu na balsam tree. Au vakaraica tiko ena internet na italanoa ni balsam tree. Au qai raica ni balsam tree ga oqo ko na Christmas tree eda dau vakayagataka tiko. Na vuana kei na sorena ka dau vakayagataki. O koya e dau vauci kina na mavoa ena loma ni vanua o Isireli. Eda raica tiko ni gauna sa tekivu dredre kina na ilakolako ena loma ni nodra ilakolako, ni gauna ni veivakalotutaki sa mai parofita tiko kina o Jeremaia. Sa qai mavoa e dua vei iratou na lewe ni nona vuvale. Sa ra yawa mai Kiliati. Sa qai tagica o Jeremaia na wai ni mavoa oqo. Keu a voleka mada ga ki na vanua o Kiliati, meu kauta mai kina na wai ni mavoa me boro kina na nona dra na luve ni noqu tamata. Na tagi vata oqo a tagi kina o Tevita. Tagica o koya na mataniwai ni tamana ni sa via gunu. E tolu na yavu a basika kina na bula nei Jefita, au vinakata meu na dusia vei keda edaidai. Na nona yaloqaqa kei na nona dauveiqaravi e sucu vakadodonu sara ga mai na nona kawa. Jefita e kawa mai vei Manase. Manase oqo e dua vei ira a tauyavutaka na yavusa e 12 na luve i Josefa. Na nona ulumatua o Josefa, ka qai dau maroroi koya voli o tukana o Jekope. Ena kawa vata ga oqo a mai nona ulumatua kina na tui o Esekaia. Da raica tiko na ituvatuva ni nona lako mai o Jisu, E sega ni lako vakacalaka mai. Na irairai ni tui ka dau veiqaravi oqo, kau via vakatura tiko vei keda na nona dra ni yaga vei keda edaidai. E lako tiko ga mai ena yavusa kei na veivakarautaki sa veivakarautaki mai kina na Kalou. E sega ni dua na ka vou eda na mai cakava ena loma ni noda ilakolako. Eda muria na cakacaka ni vakacabo isoro sa mai vakacabori oti ena vukuda, ni sa i koya na iyaloyalo ni noda veiqaravi. Kemuni na veiwekani, ni o vinakata mo dau veiqaravi, ena yaga mo na yaloqaqa. O na rawata vakacava? O na rawata wale ga ena ka a cakava o Jefita. O iko mo na rogoca na kaukauwa ni Yalo Tabu. Au cavuta tiko na itekivu ni noda ivunau nikua. Eda sa tiko ga ena dua na gauna eda sa vakananuma kina na ituvatuva ni ka sa oti. Ia cava na ka ena kauti keda ena gauna oqo kei na ilakolako eda lako curuma yani? Are we aware of what we are following? Eda kila tiko li na Yalo Tabu eda muria tiko? Se da mai vakamuria tiko ga, sa mate o Jisu, sa tu cake tale o Jisu. Lotu, lolo, kana magiti. Kemuni na wekaqu, na cakacaka a cakava o Jefita e koto kina na cakacaka ni veivakabulai levu. Baleta na cava? Na Yalo Tabu ga, na Yalo Tabu, na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e vakavuna na cakacaka ni veisereki. Sega tale ni dua na ka. Ia, ni da vakaveiwekanitaka vata kei Jisu. O Jisu e dua na tui. Au cavuta tiko mai cake. E mai vakatakilai koya ni o koya e dau veiqaravi. Mai na mataqali i Isireli, ena dulumi nei Jese. Au cavuta tiko ni sega ni dua na ka e vakacalaka. E veiwekani. O Jisu tale ga e nona ulumatua na Kalou. Nona ulumatua e dua bau ga. Jisu e mai turaga ni lewa vata kei Jefita. A isevu ni turaga ni lewa ena loma ni vanua o Isireli. Ni oti na nodra valuti na Amoni, kena isevu ni tui Isireli, isevu tale ga ni turaga ni lewa. Jefita. Sa qai yaco mai o Jisu, sa qai mai vakatakila o koya ni o yau tale ga au tui Isireli, o yau tale ga au turaga ni lewa. Ia, au ivakabokoci ni nomu ivalavala ca. Baleta na cava? O yau na itaukei ni Yalo Tabu. E tiko vei au na Yalo Tabu, au solia na Yalo Tabu. Da mai rogoca na iVola Tabu vou. Tukuna tiko vei iratou na nona tisaipeli, dou biuti au mada ga meu lako. Kevaka au na sega ni rawa ni lako, ena sega ni rawa ni lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Eda raica na bula nei Jefita. O Jefita e rogoca, e vakila ni sa yaco mai vua na Yalo Tabu. O Jisu na dauveiqaravi oqo, o koya e tu sara tu ga vua na Yalo Tabu. E a na irairai ni Kalou au vinakata meu vakadeitaka vei keda edaidai. Ena kena ikatolu ni veiwekani au via vakaveiwekanitaka tiko vei Jisu kei Jefita. O Jefita, o Jisu o koya na vuniwai levu. He doesn't need the balsam tree. O koya na vuniwai levu. Me na vauca na nomu mavoa, me na vakatakila vei iko na nomu ilakolako, me na tuberi iko ka vakaraitaka vei iko ni o koya oqo na ivalavala dina ni dauveiqaravi, ni sa i koya ena boroi kina na nona dra vei keda. Kemuni na veiwekani eda vakarorogo tiko edaidai. Au vinakata meu vakatura vei keda edaidai e vica na ka ena lesoni eda vulica ena veiwekani e rau veiwekani kina o Jisu vata kei Jefita. Eda sa mai bula ena dua na gauna eda sarava ni sa mamada mai na irairai ni veivakaturagataki. Sa mamada mai na irairai ni noda loloma. Gauna nei Jefita sa sega na tui. Jisu, na gauna e lako mai kina o Jisu, ni tukuni ni o koya na nodra tui na kai Jutia, ni nodra tui na Isireli, ni luve ni Kalou. Ya sara ga na ka e vakavuna na nona mai vakamatea o Jisu. Me sa tui ga o ira ga era sa tiko, eda rokovi ira, eda dokai ira ena loma ni noda itikotiko, ena loma ni noda veiqaravi. O ira ga oqo me ra sa na tui. Ia ni da sarava na ivalavala kei na iukuuku ni nodra ukutaki ira ena cakacaka vakatui. Do they know how to play a role of a servant? Can they shed their blood? Rawa li? Ya na vakatataro vinakata meu na vakatura vei keda edaidai. Baleta na digidigi, na nomu digitaka na Kalou oqo se sega ni digitaka na Kalou oqo, e nomu ga na digidigi. Ia na digidigi ya ena yavutaki kevaka e rawa ni o rogoca na domo ni Kalou oqo na Yalo Tabu. E kauta mai vei iko na yaloqaqa. E rawa ni o tucake. E rawa ni o vosa. E rawa ni o vunau. E rawa ni o tukuna na itukutuku me baleta na Kalou oqo. Kila e vuqa vei keda eda tukuna tu ni da lotu. Levu vei keda eda sa dede na loma ni lotu. Ia ni tukuni meda masu, tamani cakacaka levu, tamani cakacaka dredre. Au sa via vakatura tiko vei keda edaidai. Oqo e dua na irairai ni Kalou au kauta mai vei keda na mataka nikua. Na irairai ni Kalou, eda lakova tiko mai na nona vale, eda solia kina na noda iyau, eda solia na kena kakana, eda qarava na kena veiqaravi. Ia ni yali vei iko na yalo ni dauveiqaravi, mo rogoca kina na domo i Jisu Karisito, na domo ni Yalo Tabu, eda na sega ni rawata na yaloqaqa. Levu na gauna eda yaloqaqa na so tale na ka. Meda vakayagataka kina na noda kaukauwa ga vakatamata. Ia e dua tani tale na draki ni veitalanoa ya. Na draki ni veitalanoa au vinakata meu na vakatura tiko vei keda edaidai me baleta na Kalou oqo. O koya na vosa vei iko ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Sa sega ni tiko vata kei keda o koya me vaka na kena irairai. Koya a sucu mai kina, era raici koya mai Nasareci, era mai vakoti koya kina. Sa sega ya. Na irairai au vinakata meu na vakatura vei keda edaidai, me na bibi kina vei keda na irairai ni noda raica na tucake tale mai na mate. Na irairai ga a rogoca o Jefita. Na irairai vata ga, kauta mai o koya mai lomalagi, talai koya mai kina na tamana. Qai cavuta toka vei iratou na nona tisaipeli. Dou biu tiko mada ga mo lesu tale i kea. Au na qai solia mai vei kemudou. Ya na iyaloyalo au vinakata meu na vakatura tiko vei keda nikua. Na noda tovolea meda dau rogoca na domo ni Yalo Tabu. Kemuni na veiwekani, sa levu na irairai ni Yalo Tabu eda talanoataka nikua. Sa levu na dui vosavosa. Sa levu na kena italanoa eda talanoataka. Ia au vinakata meu vakatakila vei keda nikua, na Yalo Tabu e sega ni duidui na ka e vakatakila vei iko kei na ka e vakatakila vei au. E sega ni rawa ni lako ga mai na Yalo Tabu me tukuna tiko ga vei iko na ka qo, na ka qo, na ka qo, na ka qo. Sega. Na Yalo Tabu, ni gauna e yaco mai kina e kauta mai na vakacegu. E sega ni vakaveivakarerei na Yalo Tabu. E kauta sara ga mai vei iko na yalo ni dauveiqaravi. E kauta mai vei iko na yaloqaqa mo qarava kina na cakacaka. Ni sa vuabale tu na cakacaka ni valavala ca. Ni sa levu tu na nodra ivalavala ca na noda iliuliu, na tui, o ira na turaga ni lewa. Kila na ka e cakava na Yalo Tabu? E rawa ni vosa vei ira ya. Ni sa vosa na Yalo Tabu vei ira ya, e sega wale ga ni vosa, e qarava na cakacaka ni veisereki. Kemuni na wekaqu, eda dabe tiko edaidai, ni sa balavu mai na yabaki ga ni noda bula, na yabaki ni noda lako curuma tiko na siga ni tucake tale, na mate kei na tucake tale. So na gauna sa vaka e sega ni vakaibalebale mai na noda vakananuma tiko. Sa gauna ga ni kana, sa dua tu ga na porokaramu ni noda lotu. Au vinakata meu na vukica vakalailai na vakasama oqo, meu na vakatura vei keda nikua ni cava na noda lotu oqo. Digidigi e nomu, digidigi e nomu. Ia na Kalou oqo e sega vakadua ni se veisau vei iko ena dua na gauna. He's still a servant. Koya na qaravi iko tu ga me na tawamudu. E na talei na kamikamica ni veika e vakarautaka na Kalou oqo vei keda. E bibi na noda vakarautaka na cakacaka ni Yalo Tabu. Au dabe na vakasama ni Yalo Tabu edaidai. Baleta o koya na gauna eda sa tiko kina nikua. Ni gauna e calati iko kina na Yalo Tabu, vei keda na qase ni lotu, Sa na viavia dredre ni da solia na kakana vei ira na ivavakoso. Ni gauna eda na via taki kina na noda igunugunu, sa yali na noda itakitaki. Sa lala na toevu. Baleta na cava? Sa sega ni rogo na domo ni Yalo Tabu. Sa rogo tiko ga na domo ni tamata vakataki koya. Jefica, na ka e cakava o Jefica, e veiyalayalati rawa vata kei na Kalou ni bera ni qai lako. E raica na ka e cakava o Jefica, koya via gamble vata kei na Kalou. Raica? Koya via gamble-taka na Kalou o Jefica. You give me this, I give you this. E? Qai raica na ka e cakava na Kalou vei Jefica. Ni gauna e via veivoli kina na tamata vata kei na Kalou, qai raica na ka e cakava na Kalou vei Jefica. Na ka talei duadua vua na qase qo, qai takoso na mata ni nona vale. Na luvena gone yalewa e dua ga. Levu na gauna, we want to play God. Kemuni na wekaqu, e levu tale ga na gauna we want to pretend that we are God. Rekitaka na noda itutu, ena noda itutu vakatamata. Meda qai vakarokorokotaka na Kalou oqo ena itavi lalai, ena itavi lelevu, ena ka kece ga eda qarava, meda vakarokorokotaka kina na Kalou oqo. Kalou oqo e Kalou ni dauveiqaravi. Kalou yaloqaqa. Na gauna e sega ni marautaka kina na Kalou oqo e dua na ka, e vakatauca na kena lewa. Vola Tabu makawa, mate na kena tamata. Waluvu. Dave na dra. Ya na irairai ni Kalou eda qarava tiko. Sega wale ga ni Kalou vinaka na Kalou oqo. Oqo na imatai ni Kalou vakarerevaki duadua au sa qai raica na noqu bula. He can hear, he can see, he can kill, and he can revive. Dua tale na Kalou e rawa ni cakava. He present himself in a form of a servant, and he shed his blood. E dua na irairai ni Kalou au vakatura vei keda edaidai. Au tukuna tiko vei keda na digidigi e nomu. Ke o gadreva na irairai ni Kalou ya, ke o vinakata mo dau veiqaravi, ia mo na yaloqaqa ni sa vakatawani na nomu bula ni o sa rogoca na domo ni Yalo Tabu. Karua ni noda vakasama. Ni o vinakata mo dau veiqaravi, o iko mo na vakacabora na nomu isoro. Ni o vinakata mo dau veiqaravi, mo na vakacabora na nomu isoro. Kemuni na ivavakoso ena Dauveilewai na kena wase e 11 na tikina e 29. E talanoataki tiko kina na nona sa rogoca o Jefica ni sa yaco mai vua na Yalo Tabu. Ena iVakatekivu na kena wase e 3 na tikina e 11. Eda raica ena italanoa oqo ni sega ni tiko na Kalou. The absence of God. Sa qai basika toka na nona cakacaka na vunica me vakatakilaki vuravura na ka eda mai lako curuma tiko edaidai, ni da a kawa ni valavala ca. Ia, ni vinakati me na vakabokoci na noda ivalavala ca, ena gadrevi kina e dua na isoro me na vakarautaki tale vua na Kalou. Au cavuta tiko, Jesus will never come back in a physical form like he used to be. Sa na lesu ga mai ena veika vakayalo. Ia kevaka eda na vakacabora na noda isoro, meda na vakacabora vakacava ena loma ni lakolako oqo? Levu na gauna eda dau yaletaki keda vua na Kalou. Levu na gauna eda tagica na Kalou oqo meda biuta na noda yalayala ni da vinakata e dua na ka. Na gauna ga e rawa kina, mai vakawelewele tu yani. Mai qarava tale tu yani na ka e lomada ga. Ia nanuma vakavinaka, na Kalou oqo e rawa ni veisautaka na nomu vakasama. E rawa ni veisautaka na nomu vakatulewa. Sa lako yani o Jefica ina mata ni nona vale, me sa lako yani, Sa meketaki koya mai na luvena. Sa qai tagicaki luvena. Ulei, na luvequ goneyalewa e dua bau ga. Au sa yalayala oti vei Jiova. Na ka ga ena takoso e matai ni noqu vale, e a na noqu isoro meu na vakacabora vua na Kalou. Kemuni na veiwekani, our journey is a test of faith. Na ilakolako eda lako tiko kina, ni o via vakacabora na nomu isoro, you have to have faith. Sa vakabauta o Jefica ni na sereki koya ena nona veiliutaki me na vakamalumalumutaki kina na mataivalu ni Amoni. Sa qai yalataka o koya e dua na yalayala e sega ni kila o koya na cava na yalataka tiko vua na Kalou. Na cava qai cakava vua na Kalou? E solia sara ga vua na luvena ga koya e rekitaka tiko. Me laurai kina e vakacava tiko na irairai ni vakabauta kei na yalayala mai caka tiko qo. O via lako ga mai mo mai yalayala me rawa kina na lomamu, oti o guilecavi au. Se o lako mai mo mai yalayala ni o sa rogoca na domoqu mo cakava na lomaqu. Kemuni na ivavakoso, au via vakadeitaki keda tiko ena mataka edaidai. Ni lakolako eda lako tiko kina, sa yaga meda na vakacabora tiko na noda isoro. One tenth is not your covenant. Na yalomu sa i koya na nomu isoro. Na ka eda solia e tiki ni noda veiqaravi, e iyaya ni noda veiqaravi. Na yalomu ya na ka e vinakata na Kalou. Baleta na yalomu ya na ka e veiwekani vata kei na Kalou. Ke sa o koya na irairai ni ka e basika mai na were, e basika vei Jefica. A qai cavuta vei Jefica na luvena, cakava ga na ka e tukuna vei iko na Kalou. It's a test of faith. Au via bulia tiko na noda bula edaidai. Au vakatura vei keda na irairai ni Kalou oqo. E vakacava na irairai ni Kalou oqo na nona tucake tale ena nomu bula kei na noqu bula? Dau tekivu na yabaki, sa tekivu na noda veivakavoui. Da soli bula. Da toso mai cake qo, da mai vakasinaiti cake qo. Toso tiko na yabaki, toso tiko na sua igelegele ni ua. Sa toso vata tale ga na noda sa lade tiko i wai. Sa vaka kina na gauna bibi eda mai lako curuma nikua. De rairai e vuqa sa drekea na nona igunugunu. Sa vaqara na nona ikanakana. De sa rairai gauna vinaka vei keda edaidai meda vakacabora tale na noda isoro vua na Kalou. E dua ga na Kalou vakatura vei keda edaidai. Au sega ni togoraka vei kemuni. Au via vakadewataka tiko na irairai ni Kalou oqo. Kalou oqo e dua na Kalou dau veiqaravi. Na Kalou oqo e tui ga vakataki koya. Na Kalou oqo e Kalou rogo, e rai, e vosa. E Kalou tale ga, tabu saka yani, e rawa ni kauta laivi na nomu bula. Na tai ruarua ni bula eda nanuma e tiko kina na Kalou oqo. Digidigi e nomu edaidai. Cava na ka o na digitaka nikua? Kalou vakataki koya e qai digitaka ga na luvena. Au sa vinakata meu sa tinia vei keda na vakasama oqo. Na Kalou vakataki koya mai lomalagi qai digitaka ga na luvena. E dua bau ga. Ena veiyalayalati e cakava o Jefica vata kei na Kalou, qai digitaka na luve i Jefica. Na ka sara ga o vakamareqeta toka qori, qori na ka e rawa ni veisautaka vei iko na Kalou. Me vakavinakataka vei iko na Kalou. Levu na ka eda vakamareqeta na noda ilakolako. Na Kalou levu mai lomalagi sa vakadua ni bureitaka na luvena me mai mate, me vakararawataki, sa mai tucake tu vata kei na nona sa masu tu. Kemuni na Kalou, ke rawarawa vei kemuni, mo ni kauta tani vei au na bilo oqo me kakua ni yaco na lomaqu. Qai kauta laivi na Kalou? Sega. We all have a purpose in life. We also have a purpose in church. We have a purpose in the God that we believe. Ke sa i koya na iyaloyalo ni noda cabe mai ke, na ka talei o rekitaka tiko qori, ke o bureitaka tiko, o na rogoca li na domo ni Kalou qo vei iko? Ena rawa ni o na qarava vakavinaka na nona itavi? O na rawa li ni na siro? Au sa vakanuinui vei keda edaidai. Jisu Karisito sa solia oti na nona dra. Nodra dra na Amoni e sega ni vakabulai ira rawa na Isireli. E solia ga vei ira na nodra itutu, na nodra ivalavala, e sega ni bokoca na nodra ivalavala ca. O Jisu Karisito, ena italanoa a koto na Filipai, e kauta vua na itovo ni tamata dauveiqaravi. E vakadravudravuataki koya me qai solia na nona bula ena vukumu, ena vukuqu. Sa qai cavuta tiko kina na dauvolavola ena Filipai. Kemudou na veiwekani, dou kakua ni nanumi kemudou ga, se dou nanuma na ka ga e nomudou. Dou nanumi ira tale ga na tu wavoki tu qo. Na cava e via kaya tiko o Paula ena volavola oqo? Eda vakatura tiko e dua na Kalou, ka da cavuta tiko na kena italanoa, na kena itukutuku, na kena ivalavala, na nona ivosavosa. Eda yawa mai na veika e vakarautaka na Kalou oqo. Levu na gauna da sa tuvana na noda ituvatuva. Da masu, da lolo, na ka kece da cakava, it's not bad. Me vakarautaki ni sa da rogoca na domo ni Kalou ena iVola Tabu, ni sa vosa vei keda na Kalou ena yalona. Levu na gauna eda cakava e levu na ka da sa vakacauoca kina, sa lala. Sa levu tale ga na gauna eda sa raica levu na ituvatuva da sa cakava. Ni vosota. We are holier than God. Kemuni na wekaqu, e tolu na yavu sa na tinia kina na noda vakasama edaidai. Meu na bolea kina na nomuni vakatulewa. Ke o gadreva mo cakacaka ena loma ni nona veikacivi na Kalou, ena itutu vakadauveiqaravi, me kune vei iko, tabu saka yani, na dra i Jisu Karisito, o na rawata vakacava? Matai ni Joni na kena wase 4 na tikina e 15. If anyone acknowledges that Jesus is the Son of God, God lives in them and they in God. Koya yadua ena vakatusa ni sa Luve ni Kalou o Jisu, sa tiko sara na Kalou vei koya, ko koya vua na Kalou. Na nomu vakatusa iko wale ga. Vakatusa wale ga mo ciqoma ni sa Luve ni Kalou o Jisu. Maroroi kina lomamu, me liutaki iko, me tuberi iko, me vakarautaki iko. Ya na sala ena rawati kina na nona dra. Ya tale ga na sala ena kune kina vei iko na itovo ni tamata e vakalolovirataki iko. Na itovo ni tamata, tabu saka yani, dauveiqaravi. Ya na itovo nei Jisu. Eda sa raica tiko sa duidui na Jisu eda qarava edaidai. Kena ikarua, kemuni na veiwekani, Joni 1:12. Yet to all who did receive him, to those who believe in his name, he gave them the right to become children of God. Isn't that so wonderful? Da raica na totoka ni veivakarautaki e cakava vei keda na Kalou oqo. Eda sega ni ka wale o keda. Eda na ka wale ga kevaka eda nanuma meda digitaka me tu vei keda na ivalavala ca, da bula ena ivalavala ca, da lako voli ena ivalavala ca. Au via vakatura vei keda e dua na Kalou nikua. Kalou e sega vua na ivalavala ca. Sa solia oti tu na nona dra vei iko, vei au. Na yalona, e a na ka ko eda tiko kina edaidai. E a na ka me na liutaki keda nikua. Ke sega na yalona, dredre na noda veitosoyaki. Dredre na noda via cakava na cakacaka ni Kalou ena loma ni lotu. Eda na cakava tiko ga na lomada, na lomada, na lomada, na lomada. And we promote, this is God's work. Sega. Sega ni veivakaduiduitaki na Yalo ni Kalou oqo. Kena ikatolu, kemuni na veiwekani, meu sa tinia kina na vakasama oqo. Matai ni Joni na kena wase e 2, tikina e 24. As for you, see that you have heard, what you have heard from the beginning remains in you. If it does, you also will remain in the Son and in the Father. O koya oqo me da qai tudei ena lomamudou. Na ka dou a rogoca mai na ivakatekivu, kevaka sa tu ga vei kemudou na ka dou a rogoca mai na ivakatekivu, dou na tu ga vua na Luvena, vua tale ga na Tamana. Sa sega ni dua na ka vou eda lako curuma edaidai. Sa dua ga na itukutuku au vinakata meu vakatura vei keda nikua. Na Kalou, au vakadewataka tiko vei keda nikua, ena dagodago ni dauveiqaravi, ena dra me solia ena vukuda me vakabokoci kina na noda ivalavala ca. Ni o tu vata kei koya, when you acknowledge him, you'll be a king like him. Na ka kece dou sa rogoca ena Vola Tabu Makawa, it will always remain in you. It will echo into your heart. O bolea na nomuni bula edaidai. Turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. A iyaloyalo ni nona veivakarautaki na Kalou e koto ena nomu vakaio ena mataka edaidai. Ke o vinakata me tucake tale vei iko na Karisito, sureta na Kalou oqo ki na nomu bula. Me vakaibalebale vei iko na siga ni tucake tale. Ni o sa sureta na Kalou oqo ki na nomu bula, o na qai raica ni vakaibalebale vei iko na tucake tale mai na mate. Vakasama ni noda lesoni edaidai. Na cava e bibi kina meda vakabulai ena nona dra e dua na dauveiqaravi? O koya e solia vei iko na bula. The purity of life he offered to you. The cleanliness of life, he offered it to you. Vinakata? Se o sega ni vinakata? Tukuna o koya, au tucake tu ga na mata ni katuba, au na tukituki tu. Ke o rogoca na domoqu, o na bula. Au na kauta mai vei iko na kakana. O na kana, o na mamau, o na vata na kemu. Ia kevaka e sega, daru na sota tiko ga. E? Solia nomu bula se sega ni solia nomu bula, ena sotava tiko ga na Kalou oqo. Drau na sota e vei? Mate. E lesilesi ni Kalou ki na tamata kece ga me mate. But the choice of death is entirely yours. Au sa sureta na noda bula edaidai. Meda na tucake vata. Meda sa na laga na ika-54 ni sere. Ke o via solia na nomu bula vua na Kalou, solia na nomu bula vua na Kalou. Ke o via vakatakilai iko ena itukutuku ni nomu soli bula, vakatakilai iko vei ira na qase. Vakoti ki na kau, mate ka bulu, qai davo koto o Karisito. Tucake tale oqo, gumatua sara noda ito. Nona meca kece era dro edai, noda iVakabula sa tucake mai.